Karbi Anglong along ta Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana alo keron pangcheng. Bang 90,010 sose avarsai kelong. West Karbi Anglong Rongkuroi Barithe Pathu Aklam along kethom angdeng Karbi Anglong Rong Asar Amei mesen pen kepajut. Guwahati Punjab Risil program along ingdeng 40 GGKSA Freshers Meet kepaman. Hizbul Mujahideen along kacherap akoi pen Abhimanyu Chauhan aphan West Karbi Anglong along kangnang. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Venerable Kropi. Non birta angton pen arju-ik tha. Bharat talvir along pachetongdunsi Chiti 23 arni Karbi Anglong along ta Ayushman Bharat Pradhan Mantri Arogya Yojana alo keron pangcheng pontanglo. Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana apharman Chiti 23 arni Diphu Circuit House alongsi kangpu amei pado. Karbi Anglong Autonomous Council okpran asai kami EM Khorsing Rongpi chephemphu amei along MAC Ramsing Timung, Principal Secretary Mahadananda Hazarika, Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta, okpran asai kami Joint Director Kareng Rongpipi, Diphu Civil Hospital a Superintendent pen chenglok pen an doctor atum chetongdun. Karbi Anglong pen pangrumpet bang 90,569 Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana longdun. Laso angbong Karbi Anglong along bang 61,664 lapen West Karbi Anglong kadokave bang 25,005 abangphu bangphi atum varsai longdun pusi okpran asai kami Joint Director Rongpipi pen pherangke aphan pachini. Labangso avarsai kelong abangphu abangphi atum Phaikuni 1 arni pen se chelang-i longpo puta alangli ningjethu. West Karbi Anglong District Rongkuroi Barithe Pathu Aklam along Chiti 23 arni adap porphai 7 apor pen kethom angdeng Chongmepi Karbi Anglong Rong Asar Amei amei kepangcheng pon. Lapen bang 305 rong asar atum ta chetongdunsi Satgaon hithi along Karbi pindeng pen armu kachejeng kepavan pon abirta KAT News along birta nangle. Kethom angdeng Chongmepi Karbi Anglong Rong Asar Amei mei kepajut pon arni along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron chetongdun. Lapen labangso amei along alohi aman pen Baithalangso MLA Dr. Mansing Rongpi, local MAC Horen Sing Bey, Hamren MAC Rongol Sing Timung atum pen anparta Karbi Anglong Gaonbura Association along klembang phuduan atum ta chetongdun rinti. Labangso amei along birta arnivang achap bang mate Karbi Anglong Rong Asar Amei akongchun bang Thansing Ronghang pen kepathik pontang. Sixth Schedule lapen Rong Asar, The Karbi Law and Administration of Judiciary, Hemphu Arnam lapen Karbi akhei adhorom amen keman cheroktok pen Sixth Schedule aron kachinidun kenangsot. The Sixth Schedule is a constitution within the Constitution of India. Assam arlo inglong aso atum kaike kelidung amekkri abu. Karbi Anglong is a lost district pu heihui alo athui ardi kedoklong pen kepathik pontang amokha ta kangpu pado. Tha ponta heno nema pu abangsi neli pu ponji. Lasi kechengsi abang lahelo, dak bangso amei along itum backdrop along isi a-slogan ketok lo, jumepiklo. Hei ingthur lonang, longri paklar lonang. Lonang, longri paklar lonang. Ladak isi abang plus dun asonte jume chuchetji ma pu jalo. Longri cheraikom nang pu abang ta tokpon asonte pusi neli ahin pen mathapon, athema longri avete khei rengre det athek. Khei avedet athek. Lasi laso alam mathapon pensi, mo non aphi, mentune le nangtum ahin pen mei pido pusitame, dak longri cheraipon lonang pu alam abang tokpon asonte pusi neli ahin pen matha. Rongkuroi Barithe Pathu Aklam along kethom angdeng Chongmepi Karbi Anglong Rong Asar Amei mesen ingsamjin pen pajut ponlo. Karbi Anglong pen angtan Guwahati rongsopi along kecharlidam kecheng aningkan ariso ejang atum aphan kedeng lapen karcho amei Panjabari Silpagram along Greater Guwahati Karbi Students Association atum pen chepatirpi ponsi Chiti niphai 23 arni ingdeng 40 GGKSA Freshers Meet kepado pon abirta KAT News asai hem along birta nangle. GGKSA amaiphu Dhoramsing Ronghang pen mei kachephemphu pon amei along kongchun bangpi Priya Ingtipi pen mei kepha alamthe jaipon. Labangso aphi Guwahati rongsopi along nangkecharli kevangmi ariso ejang atum pen rapthengno amen pen chenglok kedo kethak, kai along kemang aputhak chethan chimum ponsi alir alon pen katalon padopon. Alui sarpo aman pen Hills Area Development Minister Sum Ronghang chetongdun. alangli ahin pen non kethurmi ariso ejang atum ansose kecharli ahin kepaprang dunji aphan chepadukpik nangjilang lapen khei pindeng sumpot ansose pangcho ponji aphan ta matha pon hur nangjilang pusi amei along lamthe kejai pon pado. Non malomso apor aphan birta mo ingtum anik sina. J&J Mandu has come to twist your taste with ethnic traditional dishes, noodles, rice, main course, beverages, soups, and many more. A restaurant that makes you feel alive and energized. You can be out there enjoying the things you love. Parties like wedding parties and birthday parties are also taken up. On any occasion, the order must be given at earliest time. For more queries, please contact 9435 925 116. J&J Amandu, Diphu, Karbi Anglong, Birla, near Bharat Petrol Pump. A family restaurant, a part of your family. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 97748 73915, 7896 169021 or 9957 988 008. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihena mo aphi puthot birta along vangthulo. All Assam Muslim Students Union Karbi Anglong District Committee pen Chiti 23 arni Bokajan rongsopi Kalakshetra along ratpi amei padosi pen an arsi krung alam chethan. 1951 aningkan Karbi Anglong District kecheng ahut Bokajan ahavar kejum akhei aphai bang 16 anvet. Pini Bokajan Kalakshetra along All Assam Muslim Students Union pen ratpi amei kepha lapen mehang kimi atum kachingrum kekopi aphanlo pusi Bokajan rongsopi asor methang angbong charju rinti. NRC kepaklang ahut lo charli asong ja atum rasgulla kedok kecho ke NRC keklem ali avepin ason puta ajak abangphu atum munthi rinti. Hijbul Mujahideen along kacherap kedo akoi pen Chiti 22 arni West Karbi Anglong angmethang ahem along kachepachongbom ahut Abhimanya Chauhan aphan keton kelang atum ingnang pusi KAT News along birta nangpale. West Karbi Anglong Moska pu arong along keton kelang araikom atum kangnang long abangphu Abhimanya Chauhan Hizbul Mujahideen Klempar asong along linkmen asonsi kacherapdun pusi keton kelang atum ningje. Chauhan pen ahok alam kelongji aphan Lanka thana along karju patertok bomlo. Jamuna thana along kedo 12418 lamhoi ateng ingthumsi Bhomti aningve West Karbi Anglong Moska arong pen Abhimanya Chauhan aphan keton kelang raikom atum ingnang dam. Karbi Farmers Association atum pen patirpi ponsi Tarabasa Morning Glory Academy pen Chiti niphai 23 arni spray machine keron lapen sai katiki arat aphan cherok ta amei kepado pon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Labangso ajai mek along Karbi Farmers Association Central Committee ameiphu chunbang lapen Tarabasa Sub Branch ameiphu chunbang atum pen katiki ahin mate katiki arat atum aphan cherok ta amei kepado pon lapen spray machine setame keron pon pado. Kadokave pen bang nerkep kep sai katiki bangphu atum labangso amei along chetongdunsi bai mesen pen pajut ponlo pusi birta ripdunlo. Karbi Prime Time birta abangke la-an si kangton pon-iklo, tumi thakmi, kurvangthu.